أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Surah Yusuf alaihi salam makkiyatun. Surah Yusuf diturunkan Tuhan pada ketika junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW berada di negeri Makkah al-Musyarrafah. Wahia, dan surah Yusuf ini mi'atun wa ihda asyarata ayatan. Kalau dihitung ayatnya 100 ditambah 11. Wa alfun wa tis'u mi'atin wa situn wa tis'una kalimatan. Kalau dihitung kalimatnya 1000 tambah 900 ditambah 6 ditambah 90. Ini 1996 kalimatnya. Wa sab'atu alafin wa mi'atun wa sittatun wa sab'una harfan. Kalau dihitung hurufnya 7176. Kalau dibaca sesurahan berarti 7176 kali 10 pahalanya. Namun 110 salah. Mun baudu tambah lagi, mun dalam sumbayang maginnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibni Abbas annahu qala sa'alatil yahudu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bahari Yahudi tah batakun lawan junjungan kita berarti berdapat. Nah, Yahudi mendapati Rasulullah SAW disambut oleh Nabi, kedatangannya berhadapan lawan Nabi kita Yahudi. Apa keperluan datang ke Nabi? Batakun. Faqalu jar Yahudi, hadisna an amri Yaqub wa waladihi wa sya'ni Yusufa. Wahai Muhammad, ini Muhammad aja nyambat. Yahudi lah. Coba pang kesahakan lawan kami berataan yang datang ini daripada hal Yakub dan anaknya. Yakub aja nyambat. Kadang Nabi Yakub Yahudi. Yakub dan anaknya dan hal Yusuf. Nah, Yusuf aja nyambat kada Nabi. Lapanazalat hadhihi suratu. Lalu Tuhan turunkan surah ini. Nah, itu asal-asal asbab turunnya ini. Alif lam ra. Allah a'lamu bimuradihi bidzalik.
Kada nang tahunya telah apa maksud alif lam ra, kada tahu tak kecuali Tuhan aja. Nyaman kita sudah Tuhan aja nang taruh, kada usah mikirkan lagi. Nang penting kita tuh cuma membaca bis. Tilka ayatul kitabil mubin. Tilkal ayatul lati nazalat ilaika fi hadhihi suratil musammati alif lam ra hiya ayatul kitabil mubin wa huwal qur'anu alladzi bayyanal huda. Quran itu isinya menjelaskan akan petunjuk. Minta isinya Quran minta. Wa qasasal awwalin, dan isinya Quran itu kisah urang bahari. Nah, kisah urang bahari. Inna anzalnahu, sungguhnya kami ujar Tuhan menurunkan akan Quran. Ay hadzal kitab alladzi fi qissatu Yusuf fi hali kaunihi Qur'anan Arabian. Kitab Quran ini adalah bahasa Arab. Bahasanya Arab. La'allakum ta'qilun, nah, supaya kamu memahami akan maksudnya. Maksudnya adalah bahasanya bahasa Arab. Tujuannya supaya maknanya dipahami. Belajar dulu kita telah apa maknanya. Sekira kalau paham mesti belajarlah. Ailikai tafhamu ma'aniyahu fi amriddin, supaya kamu paham maknanya Quran ini pada urusan agama Islam. Karena ilmu itu dapatnya dengan belajar. Innamal ilmu bitta'allum, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja didapat ilmu itu dengan melewat belajar. Minta telah. Jadi ujar Nabi pulang, kadada orang yang dilahirakan alim. Kadada. Jadi belajar dulu tentunya hanya apa? Hanya paham dah. Karena manusia keluar di parut kadada selalu alim, ada di Quran tak kala. Nah itu ya kan? Nah itu kenapa jan? Walladzi wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Nah itu dalilnya tah. Keluar di parut kada tahu dinapa-napa. Tapi Tuhan ma'anwakan alat gasan kita memaham ilmu. Wa ja'ala lakamus sam'a, nah ya telinga, wal absara mata, wal afidah utak. Digunakan nang talu macam ini mau paham tak. Mata, telinga, utak minta. Gasan apa mata, telinga, utak? Gasan ilmu itu maunya paham. Mau paham? 3 macam ini digunakan kepada ilmu, mau paham. Jadi kita ini nang jadi kada mau paham, kira-kira kada tapi menggunakan nang talun ini. Kira-kira tah. Kada kira-kira lagi lah dasarnya. Lalu pata'lamu, sesudah ikam memahami maknanya, lalu ikam tahu anna kissahu, bahwasanya kisahnya kadalika nangka itu mimman lam yata'allamil qasasa. Iya kah? Anna kissahu kadalik, bahwasanya mengesahkan Nabi Yusuf tadi seperti kisah nang adan ini, di mana mimman lam yata'allamil qasas, daripada orang nang kada tahu di kisah itu. Bujur juga lah. Mengesahkan kisah Nabi Yusuf, nang mengesahkannya orangnya kada tahu. Lalu mengesahkan tentu mukjizun, itu tentu sudah mukjizat. Iya kah? Tentu apa? Kalau pang junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam mengesahkan ini belajar lawan orang kada, betakun lawan orang kada. Nya Tuhan yang melajarkan, Tuhan yang memadahkan. Jadi jelaslah sudah bahwasanya surah Yusuf yang dibacakan Nabi ini mukjizat. Nah itu la yutasawwaru illa bil iha, kada bisa diterima akal kecuali wahyu. Nahnu, kami ujar Tuhan, naqussu alaika ahsanal qasas, kami hendak bakisah. Nah ini Allah Ta'ala hendak bakisah, mengesahkan akan kisah yang paling bagus. Kamana jatuhnya kisah ini? Kepada junjungan kita. Bima auhayna ilaika hadal Qur'an, ay bisa babi ihaina ilaika ya akramar rusuli hadis surata lima fihi minal ibari, karena
kisah Nabi Yusuf ini banyak mengandung segala pelajaran. Banyak mengandung pelajaran. Contoh banyak. Min annahu la mani'a min qudratillahi ta'ala. Artinya tidak ada nangkosa menghalangi kudrat Allah Ta'ala. Kada data. Itu diantaranya kisah Nabi Yusuf ini, surah Nabi Yusuf diantaranya itu kita meyakinakan bahwa kudrat Allah kada kuasa dihalangi. Sebuting sudah lah. Wa annal hasada sababun lil khidlan atau khudlan. Dan di dalam surah Yusuf ini pulang dapat diambil pengertian bahwa sifat dengki itu menyebabkan rugi dan hina kada berharga. Itu kena tadi antaranya tah. Lah di antaranya. Namun sudah kita tahu itu, lalu kita kada wani lawan Tuhan sebab Tuhan kudratnya harus benar. Dan kita kada wani menyimpan sifat dengki hiri ini kada wani. Karena kita kada bakal untung. Kada bakal apa ngarannya salah? Kada bakal apa ngarannya kita? Mulia. Kada bakal mulia. Karena dengki itu menyebabkan khidlan atau khudlan. Hina kada mulia kalau salah, rugi kada untung. Nah, si hiri ini nih. Dan hiri ini nang ampunnya iblis. Amun orang muslim, orang mukmin itu kada ampunnya hiri. Jadi git iblis jangan diambil. Jangan diambil. Kenapa? Sarik ke iblis amun diambil kada sukainya. Suka. Memang iblis ini supaya kita sama lon inya. Kalau inya pahirian, supaya kita pahirian juga. Maka iblis itu kada untung, kada mulia, hina. Nah, kita dibawanya supaya jangan untung juga, supaya hina juga. Nah, apa arti dengki? Nah, arti dengki itu kada senang hati melihat seseorang mendapat nikmat Tuhan. Orang lain tak dapat nikmat Tuhan, hati sinang melihat ini atau mendengar, tang ada aja kada nyaman hati. Kada nyaman. Bapikir pulang supaya nikmat itu hilang. Kayak inya kah hilangnya, kalain kah pokoknya hilang. Nah itu tahiri. Adapun apabila kita mendengar kabar orang dapat nikmat atau melihat orang dapat nikmat, lalu hati kita kapingin hendak juga dapat model nang itu. Model bener aja, jangan nang itunya. Modelnya aja. Itu ngarannya ghibtah, bukan hasad. Itu ngarannya hendak menurut. Nah itu disuruh. Nah, lalu Rasulullah ada bersabda, la hasada illa fis ya kah? Bisnata ini, ya kah? Nah, artinya kada boleh kita itu bersifat ghibtah, kada boleh kita itu hendak menuruti hati kecuali dua macam. Pertama, seorang laki-laki nang diberi Allah Ta'ala ilmu, lalu inya memakai. Sesudah memakai ilmunya, lalu inya pulang melajarakan ke lain. Ini nang boleh kita hendak menuruti. Jangan mahiri. Jadi kita hendak juga supaya model sidin itu tak oleh ilmu, kosa memakai, kosa pulang melajarakan. Jangan dihiri tuan gurunya itu jangan. Berusaha kita, berikhtiar supaya dapat model sidin juga. Sidin itu jangan diapa-apai. Nanti sebuting sudahlah. Nang kedua, seorang laki-laki diberi Allah Ta'ala harta halal banyak. Jagat telinga kita lah mendengar harta banyak halal pulang, lalu dipergunakannya, dikerahkannya, dinapakahakannya ke jalan kebaikan. Dua macam itulah yang Nabi hendaknya kita itu berpikir hendak menuruti. Lain pada itu jangan. Nah, panang lain pada itu orang menuntut ilmu tak oleh ilmu kada diamalkannya. Nah itu jangan kita turuti. Sebuting lah atau pokoleh ilmu ma'amalakan gasan inya aja kada beganangan ka lain, kada melajarakan ka lain, jangan juga dituruti.
Nah sebutingnya pokoknya harta haram, nah jangan dituruti. Pokoknya harta halal, apik jangan juga. Pokoknya harta halal, pemurah juga menggunakan kepada maksiat, jangan juga dituruti. Nah itu telah di antara hadis Rasulullah. Jelas saja kalau lah. Nah. Wa anna sabra miftahul faraj. Dan pulang dalam surah Yusuf ini ambil pulang kita pengetahuan yaitu bahwasanya sifat sabar miftahul faraj itu adalah pembuka lapang mun urang tah hendak tabuka kalapangan. Rupanya si lapang inilah nang kakaya rumah nang batutup. Munnya kada bisi anak kuncinya kada bisa buka, tetap aja kada lapang. Di apa supaya tabuka rumah lapang nah itu sobar. Arti sobar itu tarkul jazai. Meninggalkan kalu kasah. Jangan kalu kasah. Itu sabar sini. Apabila orang kadada kalu kasah, itu akan dibuka akan Tuhan pintu lapang. Ya Pak. Buktinya ya kena Nabi Yusuf. Nah jadi talu macam ini yang dibuat di kitab sini. Pertama kudrat Tuhan sangat keras kada kalau ditetahani. Yang kedua pulang sifat dengki menyebabkan hina dan rugi. Yang ketiga pulang kalau orang sabar pasti lapang. Nah, itu kalau macam isinya nih. Wa in kunta min qablihi ay wa innahu aisya'na kunta min qabliha inna ilaika hadis surat la minal ghafilin an hal kisah. Engkau wahai kekasihku Nabi Muhammad, sebelum aku menurunkan wahyu kisah Nabi Yusuf ini memang kada tahu. Kada tahu. Ya Tuhan belum mengabarakan kada tahu lam tahtur bibalika kada ada sekali taseret-seret di mana di hati engkau walam takra sam'aka dan kada ada sekali mengetok telinga qattu id qala Yusufu. Nah ini kisahnya pada ketika Yusuf alaihi salam mansubun biqala ya bunayya ay qala Yaqubu ya bunayya waqta qauli Yusuf lahu qaita wa qaita au badalun min ahsana qasas badal istima. Nabi Allah Yusuf alaihi salam baucap lawan abah sidin Yaquba ibni Ishaqa ibni Ibrahim alaihi salatu wassalam. Napa ujar Nabi Yusuf bepandar lawan abahnya ya abati, nah, wahai ayahku inni ra'aitu bil manamin nahari ahada asyara kawkaban. Ulun pun guring siang hari. Nah jadi boleh aja siang tu guring. Nabi Yusuf guring siang. Nah bah ulun bah siang tadi tak guring, lalu ulun bermimpi. Bermimpi itu bah ada 11 bintang. Melihat bintang 11 gigi dalam guring. Wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Selain daripada bintang 11, matahari dan bulan samunyaan ulun lihat lawan mata kepala ulun dalam mimpi tadi, sujud lawan ulun, tunduk lawan ulun, menurut lawan ulun. Bintang 11, matahari lawan bulan, jadi berapa? 13. Nang 13 ini lawan ulun sujud. Hebat kalau telah. Nah, mendisujuti oleh nang 13 ini tentu orangnya hebat. Nabi Yusufnya nih. Lah. Qala Wahbun, ra'a Yusuf alaihi salam wa huwa ibnu sab'i sinin. Bamimpi ini umur 7 tahun aja hanyar. Nah, 7 tahun sudah bermimpi. Anna ihda asyarata asan tiwalan kanat markuzatan fil ardi. Ini mintu kisahnya nang umur 7 tahun nih. Mimpi sidin ada tungkat panjang benar 11 jua. Ini nang mimpi waktu umur 7 tahun. Bermimpi melihat tungkat nang panjang 11 buting markuzatan fil ardi. Nah, ditajak
di tanah nang 11 nitu kahayatid dairah nang kaya babulat mintuna kaya bulat tah tapi tungkat 11 wa ida sakalinya ason sagiratun ada tungkat halus pulang sebuting wasabat aleha tang ada maluncati ja tungkat nang halus nene kapada tungkat nang tinggi-tinggi nang batajak di tanah nang 11 tadi diluncatinya oleh nang halus nene hatta talaatha sehingga managuk nang halus nene managuk lawan nang 11 nang panjang tadi ditaguknya tahu jalan ditaguk nah itu ini mimpi sidin waktu umur 7 tahun pada kara dari kali abih lalu sidin kesakan ulun abah ulun bae bermimpi ini nah faqala ujar abah Nabi Yakub alaihissalam iyyaka antal qura hadza li ikhwatika nak jangan ikam kesahakan jangan ikam habarakan mimpi ikam ni lawan dang sanak ikam lawan dang sanak jangan berkesah nah ini nang jadi kalau ada mimpi-mimpi baik jangan sembarang mengesahkan kalau lawan orang mengerti boleh kesahkan kalau orang kada mengerti walau dang sanak jangan boleh mengesahkan kepada orang mengerti karena Nabi Yusuf mengesahkan lawan abah mengerti ditangati oleh abah mengesahkan lawan dang sanak kada sanak kada ngerti nah itulah mimpi dah kalau pian pemimpin apa kan yang bagus-bagus dah nah entah jangan sembarang mahabarakan itu jangan lamun mimpi nang jahat itu sama sekali jangan dikesahkan jangan mun kita mimpi nang jahat lalu terbangun laka-lakas membaca auzubillahi minasyaitonir rajim kemudian kita baludah ke sebelah kiri tapi jangan kena kawan ludah ini nah itu lu di kiri jangan ada kawan mau kena kawan sariknya di ludah itu cara mimpi nang jahat mimpi nang baik tenderakan jalan orang nang mengerti juga kalau orang kadang ngerti jangan nah ujar abah jangan penderakan dondang sanaknya mah kena minta summaroa kemudian bermimpi pula Nabi Yusuf wa ibnu sintai asyarata umur 12 tahun mimpi pulang asyamsa wal qamara wal kawakiba tasjudulahu bahwa matahari bintang dan bulan sujud lawan sidin umur 12 nih nah, lalu taqassaha al abi pakai calon abah pulang faqala ujar abah la tazkurha lahum jangan dikisahkan londang sanak jangan paya begulakal gawaila maka mereka itu kena berbuat zalim kepada engkau akan macam-macam tipuan karena ikam di macam-macaminya walau nang sanak lalu Ruya an Jabirin radhiyallahu anhu Yahudiyan ja'al Rasulullah pakal. Ada pulang Yahudi nih belang kah Nabi disambut Nabi dudukannya. Lalu berucap ya Muhammad ya. Akhbirnya anin nujum melati ra'ahnu Yusufu alaihissalam. Coba pang kesahakan lawan dia aku ngaran bintang nang dilihat oleh Nabi Yusuf waktu inya guring. Ngaran bintang nang 11 nito napa-napa ujar Yahudi pada akan pang lawan dia aku. Pasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini lamun kada wahyu kada bisa berpander. Jadi sering berdiam ya. Nya kada ada lagi. Wahyu belum ada berdiam ya sidit. Kemudian panazala Jibril alaihi salam. Jibril turun fa akhbarahu bidzalik dihabarakan Jibril ngaran bintang tadi. Sudah Nabi Muhammad dihabarakan Jibril sekali apa? 11 bintang ini apa? Lalu pakal sama ujar Nabi lil Yahudi lawan Yahudi tadi ida akhbartuka bidzalik limu ya kan amun aku habarakan ngaran bintang itu tadi ikam maulah masuk Islam pakala na'am dinya aja ulun be Islam ajarnya qala ujar Nabi pertama ngaran bintang itu Jaroyan nang kedua At-Tariq nang ketiga Zayyal nang ketiga Zayyal keempat Qabis kelima Amudan keenam Faliq ketujuh Misbah kedelapan Daruh kesembilan Pargu kesepuluh Wisabun kesebelas Dzulkatifain itu tahjar Nabi 11 kalau sudah
Jibril madahkan sekali aja apa kita nih apa lah ya. Lah apa. Kadang-kadang membarisikin kada sampai. Lain pada Rasulullah ya lah. Nasidin mah kuat benar. Ra'a Yusuf alaihissalam wasyamsa wal qamar nazalna atau nasamsu kabarangnya. Nah, ini ujar Rasulullah Yahudiya. Nabi Yusuf melihat bertambah lagi lawan bulan dan mataharinya turun daripada langit. Wasajadna lahu, sujud pulang lawan Nabi Yusuf. Faqala Yahudi, ujar Yahudi, wallahi innaha la asma'uha. Babujuran demi Allah. Pas ngaran itu Muhammad teh. Rupanya ahli juga lah nang batakun rupanya. Nah, pas artinya. Qala ayyaqubul Yusufa fisirri. Lalu Nabi Yakub memenderi Nabi Yusuf, tapi baharasiaan aja menderi. Nah, kenapa ujar Nabi Yakub? Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Nak, jangan kesahakan nak kayak mimpin itu londang sana kikam. Lamun ikam kesahakan, fayakidu laka kaida. Maka mereka itu kena memperbuat perbuatan hendak membinasakan ikam kena dibinasaakannya. Nah, ay payaf'alu li ajli halakika kaidan qafiyan an fahmika la tatasadda li mudafa'ati ikam kada sanggup li mudafa'atihi melawan urang 11. Nabi Yusuf serongan kan anak pulang kada sanggup melawan. Jadi jer abah jangan dikisahkan nak. Inna syaitana lil insani aduwwun mubin. Syaitan hantu musuh nang nyata lawan Bani Adam ini. Nah, jadi tahu sudah tak? Tuhan memadahkan lawan kita, musuh kita syaitan. Jadi jangan pemusuh papadaan. Ya kalau tak, lamun kita kada tahu sangkan kita musuh papadaan. Nah, jadi Tuhan mengadakan setan musuh. Hah? Jangan bisa lah terdapat setan. Namun kada bisa terdapat musuh, nyaman kita. Jadi semua teman. Jadi ujar orang bahare, lah, ini teman saya Bahabis. Teman saya tuh bahasa Indonesia lah, Bahabis Pak. Nah, ini teman saya Bahabis ya. Karena saya punya musuh hanya hantu. Nyaman hidup. Mun kita ini merasa ini musuh kok. Ini bisa-bisa musuh hijuannya. Kada mau senang hati. Nah, apa mun kada nurut Quran? Quran madakan setan masa. Seorang merasa ini musuh dah orang. Bujur kakak Bujur kakak dukung. Nah, sebab apabila kebenaran itu kita mesti mendukung. Dukung. Kalau ya ada nang salah nyambat kan salah dengar, sangkannya kena jukung. Nah, apabila hak dukung. Nah. Ai zahirul adawah. Fala yaksuru bi idla ikhwatika wa hamlihim 'alal hasad. Wa ma la khaira fi kama qala bi Adam wa Hawwa wa ikhyatu Yusuf alladziina yakhsha gawailahum al ahada asyarahum. Adapun saudara Nabi Yusuf nang ditakuti kalau pina mengganggu teh nang 11 itu siapa apa pulang ngarendang sanak Nabi Yusuf nang 11 itu. Nah iya bintang tadi sujud ke habisannya. Nah asalnya apa dulu memusuhi, tapi hasilnya sujud. Kenapa jadi sujud habisannya orang yang 11? Karena sabar. Nah, jadi berkat sabar. Nah, ya kalau kita mulai di keraton sini hendak ke masjid terus ada terlalui berkat sabar. Nah, apabila masuk ke berkat sabar, kanyang parut. Seorang berjual sete lah. Berkat sabar. Jadi artinya siapa ngarannya jar? Nah, Yahuda sikung, Warubil 2, Wasyamun 3, Walawa 4, Warabalun 5, Wayasjur 6, Wadinah berapa? 7. Pahaula Banu Yakub min Liya. Ini
anak Nabi Yakub nang olehan lawan si Galuh Lia. Oh, rupanya bisi dua. Sekali lagi nah, dua. Sekali lagi, dua. Nah, entah. Nah. Jadi orang babini dua ini menurut nabi-nabi juga. Entah. Jadi 7 lawan si Lian. Lian ini silsilahnya binti khalatihi, anak oleh dangsanak umat bagi Nabi Yakub. Sepupu, nah sepupu si Lian. 7 sudahlah pokoknya lawan si Lian. Nah itu wadanu dan ngaran juga. Ya kah? Berapa sudah nek? 8. Wanaftala berapa? 9. Wajadun berapa? 10. Ya kah? Wa asiru berapa? 11. Nah, jadi nang tadi 7, ini 4. Jadi berapa? 4 ini pahaula banu min sariyataini. Ini nang 4 nih pekolehan daripada 2 pulang bini, tapi daripada jariyah. Nah 2 pulang jadi 3 sekalinya lah. Inya 2 dulu, hanya 3 lah ya bujur. Aja. Zulpah sikong bini sidin nah. Nang kedua wabalhah. Nah, kadada juweriyah kadada nah.